solennellement garanti, véritable pur, véritable pur, vieille chose, vieux yeux. Continue, Winnie. Willy! Don merveilleux! Oh, que ne l'eussé-je? Oh, merci, mon chéri! Continue, Winnie. Monseigneur le révérendissime Père en Dieu Carolus Chassepeau, mort dans son tub. Charlot Chassepeau? Je ferme les yeux et suis de nouveau assis sur ses genoux, dans le clos, à Fougax et Barry-Neuf, derrière la maison, sous le robinier. Oh, les beaux jours de bonheur. Recherche un jeune homme vif. Mon premier bal, mon second bal, mon premier baiser. Un kinésie ou mécanothérapeute de moulin ou du moulin, voire des moulins, c'est encore possible. Moustache fauve, très dru, reflet carotte, dans un réduit de jardinier. Mais chez qui? Mystère. Point de réduit de jardinier chez nous. Et chez lui, à coup sûr pas l'ombre d'un réduit de jardinier. Je revois les piles de pots à fleurs, les bottes d'échalotes, l'ombre s'épaississant parmi les poutres. Coquet de pièces, calme soleil. Solennellement garanti, véritable pur. Solennellement garanti, véritable pur. Soit de porc. Soit de porc. Ça que je trouve si merveilleux, qu'il ne se passe pas de jour le vieux style. Presque pas, sans quelque enrichissement du savoir. Et si minime soit-il. L'enrichissement, je veux dire, hein, pour peu qu'on s'en donne la peine. Et si, pour des raisons obscures, nulle peine n'est plus possible, alors plus qu'à fermer les yeux et attendre que vienne le jour, le beau jour où la chair fond à tant de degrés et la nuit de la lune dure tant de centaines d'heures.
Ça que je trouve si réconfortant quand je perds courage. Et jalouse les bêtes qu'on égorge. J'espère que tu ne perds rien de... Qu'est-ce que tu tiens là, Willy? Tu permets? C'est bien quoi est-ce qu'il joue? Non mais c'est de la véritable pure ordure. Oh, de quoi faire vomir tout être qui se respecte. Et ce troisième là au fond, qu'est-ce qu'il fricote? Oh non. Oh vraiment. Enlève-moi ça. Soie de porc. Qu'est-ce que c'est un porc, au juste? Une truie, ça oui, évidemment, je sais, mais un porc. Enfin, quelle importance. Voilà ce que je dis toujours, ça reviendra. Tout revient. Tout, non. Pas tout à fait. Une partie remonte un beau jour, de nulle part. Des nues. Ça que je trouve si merveilleux. Non. Non, non. Doucement, Winnie. Quoi alors? Winnie, quelle est donc l'alternative? Quelle est donc l'alternative? Oh! Oh! Que ne t'ai-je laissé dormir, hein? Ah oui! Si seulement je pouvais supporter d'être seule. Je veux dire d'y aller de mon babil, sans âme qui vive, qui entende. Non pas que je me fasse des illusions, tu n'entends pas grand-chose, Willy. À Dieu ne plaise. Des jours peut-être où tu n'entends rien. Mais d'autres où tu réponds. De sorte que je peux me dire, à chaque moment, même lorsque tu ne réponds pas et n'entends peut-être rien, Winnie, il y a des moments où tu te fais entendre. Tu ne parles pas toute seule, tout à fait. C'est-à-dire dans le désert. Chose que je n'ai jamais pu supporter à la longue. C'est ce qui me permet de continuer. De continuer à parler. S'entend. Tandis que si tu venais à mourir, le vieux style, hein, ou à t'en aller en m'abandonnant, qu'est-ce que je ferais alors? Qu'est-ce que je pourrais bien faire toute la journée? Je veux dire depuis le moment où ça sonne pour le réveil jusqu'au moment où ça sonne pour le sommeil. Simplement regarder droit devant moi, les lèvres rentrées. Plus un mot, jusqu'au dernier soupir. Plus rien qui rompe le silence de ces lieux. De loin en loin, un soupir dans la glace. Un bref chapelet de rire, des fois que l'aventure je la trouverais encore bonne.
Mes cheveux. Me suis-je coiffée? Je l'ai fait peut-être. Normalement, je le fais. Il y a si peu qu'on puisse faire. On fait tout ce qu'on peut. Ce n'est qu'humain, que nature humaine, que faiblesse humaine, que faiblesse naturelle. Pas trace de peigne. Pas trace de brosse. Le peigne est là. La brosse est là. J'ai pu les rentrer après m'en être servi. Mais normalement, je ne rentre pas mes choses après m'en être servi. Non, je les laisse traîner ça et là et les rentre toutes ensemble en fin de journée. Le vieux style, le doux vieux style. Et pourtant, il me semble me rappeler. Oh, tant pis, quelle importance, hein. Voilà ce que je dis toujours, c'est très simple, je me coifferai plus tard. Très simple. Le temps est à Dieu et à moi. À Dieu et à moi. Drôle de tournure. Est-ce que ça se dit? Est-ce que ça peut se dire que son temps est à Dieu et à soi? Est-ce que tu dirais ça, Willy? Que ton temps est à Dieu et à toi? Dors. Oh! Il va me parler aujourd'hui! Oh, le beau jour encore que ça va être! Encore! Bon, voyons, où en étais-je? Ah oui, les cheveux. Ah, plus tard. Ils feront bien mon affaire plus tard. J'ai mis? Oui, mis ma toque. Je ne peux pas l'enlever maintenant. Dire qu'il y a des moments où on ne peut pas enlever sa toque, du sa vie en dépend. Moment où on ne peut pas la mettre, moment où on ne peut pas l'enlever. Que de fois j'ai dit, mets ta toque maintenant, Winnie, il n'y a plus que ça à faire. Enlève ta toque, Winnie, sois une grande fille, ça te fera du bien. Mais ne le faisait pas. Ne le pouvait pas. Ce jour-là, quel jour-là? Et maintenant? Les mots vous lâchent. Il y a des moments où même eux vous lâchent. Pas vrai, Willy? Pas vrai, Willy? Que même les mots vous lâchent par moments? Qu'est-ce qu'on peut faire alors? Jusqu'à ce qu'ils reviennent. Se coiffer, si on ne l'a pas fait. Ou s'il est adulte. Se curer les ongles. S'ils ont besoin d'être curés. Avec ça, on peut voir venir. C'est ça que je veux dire. C'est tout ce que je veux dire. Et ça que je trouve si merveilleux qu'il ne se passe pas de jour. Oh, le vieux style. Presque pas, sans quelque mal pour... Bien. Rentre dans ton trou à présent, Willy. Tu t'es exposé suffisamment. Et comme je te dis, Willy, ne reste pas vautré là sous ce soleil d'enfer. Rentre dans ton trou. Allons, Willy. À la bonne heure. Et pas la tête la première, Nigo. Comment ferais-tu pour tourner? Voilà. Demi-tour. Maintenant, marche arrière. Oh, je sais, mon chéri, ramper à reculons, ce n'est pas de tout repos. Mais on est payé de sa peine en fin de compte. Ton cold cream. Le couvercle. Pas la tête la première, je te dis. Plus à droite. À droite, je te dis.
Mais pas les fesses, mon Dieu. Maintenant. Voilà. Est-ce que tu m'entends de là? Oui, j'en supplie. Seulement oui ou non, est-ce que tu m'entends de là? Seulement oui ou rien? Oui. Et maintenant? Oui. Et maintenant? Oui. Et maintenant? Et maintenant? Oui. Qu'il pleure, oh mon Dieu, qu'il frémisse de honte. Tu as entendu? Oui. Quoi? Quoi? Qu'ils frémissent. De quoi? Qu'il frémisse de quoi? Qu'ils frémissent. Dieu te bénisse, oui, de ta bonté. Je sais l'effort que ça te coûte. Repose-toi à présent, détends-toi, je ne t'embêterai plus à moins d'y être acculé. Je veux dire à moins d'épuiser mes propres possibilités, ce qui est peu probable. Simplement te savoir là, même de m'entendre, même si en fait tu ne le fais pas, c'est tout ce qu'il me faut. Simplement te sentir là, à portée de voix, et sait-on jamais sur le qui-vive. C'est tout ce que je demande. Ne rien dire, pas fait pour tes oreilles ou susceptible de te causer de la peine. Ne pas être là en train de mettre à crédit, pour ainsi dire, sans savoir. Un tout petit plongeon peut-être quand même. En vitesse. Encore toi? Vieux brownie. Pas encore assez lourd pour rester au fond avec les dernières cartouches. Ah, ah. Pensez-vous toujours en tête, brownie. Oh, c'est une consolation sans doute de te savoir là, mais je t'ai assez vu. Je vais te mettre dehors, voilà ce que je vais faire. Là, tu vas vivre là à partir d'aujourd'hui. Le vieux style. Et maintenant? La gravité, Willy. J'ai l'impression qu'elle n'est plus ce qu'elle était. Pas toi? Oui, l'impression de plus en plus que si je n'étais tenue de cette façon, on irait tout simplement flotter dans l'azur. Et qu'un jour peut-être, la terre va céder tellement ça tire. Oui, craquer tout autour et me laisser sortir. Tu n'as jamais cette sensation, Willy? D'être comme... Tu sais? Tu n'es pas obligé de t'agripper, Willy, par moment. Willy! Sucer. Oui, mon chat. En haut, dans l'azur. Comme un fil de la Vierge. Non, jamais? Eh bien, les lois naturelles.
Les lois naturelles, c'est comme le reste, sans doute. Tout ce que je peux dire, c'est que, pour ma part, en ce qui me concerne, elles ne sont plus ce qu'elles étaient quand j'étais jeunette. Des follettes. Belles, peut-être. Jolies en instance à regarder. Pardonne-moi, Willy. On a de ces bouillons de mélancolie. Enfin, quelle joie de savoir là, au moins ça, fidèle au poste. Mais peut-être réveillée, peut-être à l'affût par moments. Quel beau jour encore pour moi ça aura été. Quelle bénédiction que rien ne pousse. Imagine-toi, si toute cette saloperie se remettait à pousser, imagine-toi. Ah oui. De grande bonté. Je ne peux plus parler. Pour le moment. Je pourrais sans doute. Oui, sans doute hisser cet engin, ces moments. On s'abstient, on se retient de hisser trop tôt. Et le jour passe sans retour, sans qu'on ait hissé le moins du monde. Eh oui. Si peu à dire, si peu à faire. Et la crainte si forte, certains jours, de se trouver à bout. Des heures devant soi avant que ça sonne pour le sommeil et plus rien à dire, plus rien à faire. Que les jours passent, certains jours passent sans retour. Ça sonne pour le sommeil et rien ou presque rien de dit, rien ou presque rien de fait. Voilà le danger dont il faut se garer. Je transpirais abondamment autrefois. Et maintenant, presque plus. La chaleur a augmenté, la transpiration diminue. C'est ça que je trouve si merveilleux. La façon dont l'homme s'adapte aux conditions changeantes. Tenir en l'air fatigue le bras. Pas en marchant, au repos seulement. Oh, voilà une observation curieuse. J'espère que tu n'as pas raté celle-là, oui. Ce serait navré que tu rates celle-là. Je suis lasse de la tenir en l'air. Et je ne peux pas la déposer. La raison me dit, dépose-la, Winnie, elle ne t'aide en rien. Et attaque-toi à autre chose. Je ne peux pas. Non. Il faut que quelque chose arrive dans le monde, quelque changement. Moi, je ne peux pas. Willy! À moi! Ordonne-moi de la déposer.
J'obéirai sur le champ, comme je l'ai toujours fait. Par pitié! Non? Une chance que le moulin tourne. Ça que je trouve si merveilleux. Mes deux lampes, quand l'une baisse, l'autre brûle plus clair. Ah oui, de grande bonté, de grande bonté. Tes yeux paraissent fermés, mais ça ne veut rien dire, nous le savons. Lève un doigt, mon poulet, veux-tu? Si tu n'es pas tout à fait sans connaissance. Oh, fais ça pour moi, oui, rien que le petit doigt. Si tu n'es pas privé de sentiments. Oh, tous les cinq. Oh, tu es un ange aujourd'hui. Oh, le beau jour encore que ça aura été. Encore, Willy. Encore. Vite, Willy, je t'en supplie. Non? Tu ne veux pas faire ça pour moi? L'image me remonte des abîmes. D'un monsieur Piper. D'un monsieur, peut-être d'une madame Piper. Mais non, ils se tiennent la main. Sa fiancée, donc, plutôt. Ou une simple amie. Très chère. Très glaçant aujourd'hui. Oui, Piper. Piper. Le nom te dit quelque chose à toi, Willy? Évoque, je veux dire, une réalité quelconque pour toi, Willy? Oh, ne réponds pas si ça t'embête. Tu t'es déjà bien assez dépensé. Piper. Bon, un peu plus présentable. Tiens-toi, Winnie. Voilà ce que je dis toujours. Advienne que pourra. Tiens-toi. Oui, Piper. Ou Cooker. Ça ne serait pas plutôt Cooker? Cooker, Willy. Est-ce que Cooker soulève un voile? Cooker, Willy. Est-ce que Cooker éveille un écho? Le nom, Cooker. Willy. Quand même.
Qu'est-ce que tu as fait de ton mouchoir? Oh oui, tu ne vas pas l'avaler. Oh, éjecte de grâce. Éjecte. Oh. Enfin, ce n'est que naturel. Voir qu'humain. Que peut-on faire du matin au soir, jour après jour? Le vieux style. Ce cooker, Piper, peu importe, et la femme, main dans la main, chacun une sacoche, genre fourre-tout, marron. Plantez là, à me fixer, bouche bée. Puis lui, Piper, cooker, peu importe. À quoi qu'elle joue? Dit-il. À quoi ça arrive? Dit-il. Fourré jusqu'au néné dans le pissenlit. Grossier personnage. Hein. Ça signifie quoi? C'est censé signifier quoi? Et patati patata, toutes les sottises habituelles. Tu m'entends? Dit-il. Hélas, dit-elle. Comment, hélas? Qu'est-ce que ça signifie, hélas? Dit-il. Et toi, dit-elle, toi, tu rimes à quoi? Tu es censé signifier quoi? Est-ce parce que tu tiens encore debout sur tes deux panards plats, ton vieux baise en ville bourré de caca en conserve et de caleçons de rechange, me traînant d'un bout à l'autre de ce fumier de désert? Vraie arrangère, hein? Digne compagne. Lâche-moi, dit-elle. Nom de Dieu. Et croule. Croule. Pourquoi qu'il ne la déterre pas, dit-il. Allusion à toi, mon ange. À quoi qu'elle lui sert comme ça? À quoi qu'il lui sert comme ça? Et ainsi de suite, hein, toutes les bêtises habituelles. Faut la déterrer, dit-il, comme ça, il n'a pas de sens. La déterrer avec quoi? Dit-elle. Les mains nues, dit-il. Je le ferai les mains nues. Devait être mari et femme. Puis les voilà repartis. Main dans la main, les sacoches. Ils s'éloignent. Flou. Plus. Derniers humains à s'être fourvoyés par ici. Encore un pied 6 pouces, Willy, tu es rendu. Torticolis à force de t'admirer. Mais ça vaut le coup, ça vaut 1000 fois le coup. Tu sais le rêve que je fais quelquefois? Le rêve que je fais quelquefois, oui. Que tu viendrais vivre de ce côté, que je puisse te voir. J'en serais transformée, méconnaissable. Mais tu ne peux pas, je sais. Je sais. Pour longtemps, oui. Ça va sonner.
solennellement garanti. Comment c'était encore? Véritable pur, solennellement garanti. Ah! Soie de porc. Qu'est-ce que c'est un porc au juste? Qu'est-ce que c'est au juste, Willy, un porc? Willy, je t'en supplie, qu'est-ce que c'est un porc? Cochon mâle, châtré, élevé aux fins d'abattage. Oh! Un beau jour encore que ça aura été. Encore un. Malgré tout. Jusqu'ici. Prime, rendement, Non. Non. Doucement, oui. Et maintenant? Chante. Chante ta chanson, Winnie. Non? Alors prie. Prie ta vieille prière, Winnie. avantages sociaux, Prie ta vieille prière, Winnie. Salut, sainte lumière. Quelqu'un me regarde encore. Se soucie de moi. Encore. Ça que je trouve si merveilleux. Des yeux sur mes yeux. Quel est ce verre inoubliable? Oui. Willy? Peut-on parler encore de temps? Dire que ça fait un bout de temps, Willy, que je ne te vois plus, ne t'entends plus. Peut-on? On le fait. Le vieux style. Il y a si peu dont on puisse parler. On parle de tout ce dont on peut. Je pensais autrefois. Je pensais autrefois
que j'apprendrai à parler toute seule. Je veux dire à moi-même, le désert. Mais non. Non, non. Donc tu es là. Oh, tu dois être mort. Oui, sans doute. Comme les autres. Tu as dû mourir. Ou partir en m'abandonnant. Comme les autres. Ça ne fait rien, tu es là. Le sac aussi est là. Le même que toujours. Je le vois, hein. Le sac est là, Willy. Pas une ride. Celui que tu me donnas ce jour-là pour faire mon marché. Ce jour-là. Quel jour-là? Je priais autrefois. Oui, j'avoue, plus maintenant. Autrefois, maintenant, comme c'est dur pour l'esprit. Avoir toujours été celle que je suis et être si différente de celle que j'étais. Je suis l'une. Je dis l'une, puis l'autre. Tantôt l'une, tantôt l'autre. Il y a si peu qu'on puisse dire. On dit tout ce qu'on peut. Et pas un mot de vrai nulle part. Mes bras, mes seins. Hein? Quel bras, quel sein. Willy, quel Willy? Mon Willy! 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 Enfin, ne pas savoir. Ne pas savoir de façon certaine, grande bonté, tout ce que je demande. Et oui, autrefois, maintenant, ombre verte. Ceci, Charlot, baiser. Ceci, tout ça. Très troublant pour l'esprit. Mais le mien n'en est pas troublé. Et maintenant, non. Je revois des yeux. Je les vois se fermer. Tranquille. Pour voir tranquille. Pas les miens. Plus maintenant, non. Willy? La Terre, Willy? Tu crois qu'elle a perdu son atmosphère? Tu crois, Willy? Tu n'as pas d'opinion. Eh bien, c'est bien toi. Tu n'as jamais eu d'opinion sur quoi que ce soit. C'est compréhensible. Très. Le globe,
Je me demande quelquefois, peut-être pas toutes, il reste toujours quelque chose de toute chose. Quelques restes. Si la raison sombrait, elle ne le fera pas, bien sûr. Pas tout à fait. Pas la mienne. Maintenant. Ça pourrait être le froid éternel. La glace éternelle. Simple hasard, je présume. Heureux hasard. Ah oui. De grande beauté, de grande bonté. Et maintenant. Le visage. Le nez. Je le vois. Le bout. Les narines. Souffle de vie. Cette courbe que tu prisais tant. Nombre de lèvres. Si je fais l'amour. La langue, bien sûr, que tu goûtais tant. Si je la tire, le bout. Un rien de front. De sourcils. Imagination peut-être. La joue. Non. Non. Si je les gonfle. Non. Vermeil bernique. C'est tout. Le sac, bien sûr. Un peu flou, mais le sac. La terre, bien sûr. Et le ciel. L'ombrelle que tu me donnas ce jour-là. Ce jour-là. Le lac. Les roseaux. Ce jour-là. Quel jour. Brownie, bien sûr. Tu te rappelles Brownie, oui? Je le vois. Brownie est là, Willy, à côté de moi. Brownie est là, Willy. C'est tout. Que ferais-je sans eux? Que ferais-je sans eux quand les mots me lâchent? Regardez droit devant moi, les lèvres ventrées. Je ne peux pas. Ah oui, de grande bonté. De grande bonté.
Mildred se souviendra de la matrice avant de mourir. La matrice maternelle. Elle a déjà 4 ou 5 ans et vient de se voir offrir une grande poupée de cire, tout habillée, ensemble complet. Souliers, soquettes, dessous un trou-trou, jeu complet. Jupette bergère, gants ajourés, blancs, petit chapeau de paille blanc avec élastique, collier de perles, petit livre d'images, avec les gens en vrai caractère, à mettre sous le bras quand elle fait sa promenade. Yeux bleus pervenches qui s'ouvrent et se ferment. Le soleil dépassait à peine l'horizon que Milly se leva, mit son petit peignoir, descendit toute seule l'escalier abrupt à 4 pattes à reculons, quoique cela lui fût défendu, entra dans... franchit sur la pointe des pieds le corridor silencieux, entra dans la nurserie et se mit à déshabiller Fifi. S'enfila sous la table et se mit à déshabiller Fifi, la grondant cependant. Oh, soudain, une souris. Maintenant, Willy. J'appelle, devant l'œil de l'esprit, Monsieur Piper. Main dans la main, sacoche, entre 2 âges, plus jeune, pas vieux. Planté là à me fixer, bouche bée. Pas mal la poitrine, dit-il. J'ai vu pis. Pas mal les épaules, dit-il, j'ai vu pire. Est-ce qu'elles sont ses jambes? Dit-il. Est-ce que ça vit encore, ses jambes? Dit-il. Est-ce qu'elle est à poil là-dedans? Dit-il. Demande-lui, dit-il, moi je n'ose pas. Lui demander quoi? Dit-elle. Si ça vit encore, ses jambes, si elle est à poil là-dedans. Demande-lui toi-même, dit-elle. Et lâche-moi, sacré nom de Dieu, écroule. Crève. Mais non. Non, non. Je les regarde s'éloigner, main dans la main, les sacoches. Tout. Puis plus. Derniers humains à s'être fourvoyés par ici. Jusqu'ici. Et maintenant, à moi,
À moi, Willy. Non. Soudain, une souris. Soudain, une souris sur sa petite cuisse. Plus haut, et Mildred, lâchant Fifi dans son épouvante, se mit à crier. Ah! Et cria. Ah! Ah! Cria jusqu'à ce qu'ils accourent tous dans leurs vêtements de nuit. Papa, maman, Bibi et la vieille Annie, pour voir ce qui n'allait pas. Ce que ça pouvait bien être. Mon Dieu, qui n'allait pas. Trop tard. Trop tard. Plus pour longtemps, Winnie, ça va sonner pour le sommeil. Alors, tu pourras fermer les yeux. Alors tu devras fermer les yeux et ne plus les ouvrir. Pourquoi redire ça? Je pensais autrefois. Je pensais autrefois qu'il n'y avait jamais aucune différence entre une fraction de seconde et la suivante. J'entends des cris. Chante ta vieille chanson, Winnie. Oh, ça, par exemple! Voilà un plaisir auquel je ne m'attendais guère. Ça me rappelle le printemps où tu venais me geindre ton amour. Winnie, sois à moi, je t'adore! La vie, une dérision sans Win. Quel épouvantail! Parler de chienlit. Où sont les fleurs? D'un jour. Qu'est-ce que tu as au cou? Un anthrax? Faut surveiller ça, Willy, hein? Avant d'être envahi. Où est-ce que tu étais tout ce temps? Qu'est-ce que tu faisais tout ce temps? Ta toilette? Tu ne m'as pas entendu crier? Tu t'étais coincé dans ton trou. C'est ça, regarde-moi, Willy. Répétez vieux, Willy. Il en reste quelque chose? Quelques restes? Je n'ai pas pu refaire ma beauté, tu sais. Toi, tu es encore reconnaissable. En un sens. Tu penses venir vivre de ce côté maintenant? Une petite saison, peut-être?
Tu ne faisais que passer. Tu es devenu sourd, Willy? Muet? Ah, je sais, tu n'as jamais été causant. Winnie, sois à moi, je t'adore et oh, fini fleurette. La parole est aux offres et demandes. Enfin, quelle importance. Ça aura été comme un beau jour. Encore un. Après tout. Pour longtemps, Winnie. J'entends des cris. Ça t'arrive, Willy, d'entendre des cris? Non? Regarde-moi encore, Willy. Encore une fois. Ah. Qu'est-ce que tu as? Jamais vu une tête pareille. Couvre-toi, chérie, c'est le soleil. Pas de chichi, je permets. Oh, me dis donc, c'est fantastique! Allons, vas-y, mon cœur du nerf, je t'applaudirai! C'est moi que tu vises, Willy, ou c'est autre chose? Tu voulais me toucher le visage encore une fois? C'est un baiser que tu vises, Willy, ou c'est autre chose? Il fut une époque où j'aurais pu te donner un coup de main. Et une autre avant où je te donnais un coup de main. Tu avais toujours bougrement besoin d'un coup de main. Oh, boum. Et c'est encore une fois, Willy, je t'acclamerai. Ne me regarde pas comme ça. Ne me regarde pas comme ça! As-tu perdu la raison, Willy? Tes pauvres vieux restent de raison? Win. Oui. Ah, de beaux jours encore. Que ça aura été. Encore un. Après tout. Jusqu'ici. Nous brise lentement la caresse, la promesse du moment. De nos désirs fous. Tout dit, gardez-moi, puisque je suis à vous.